Peter Sangho abang dalal pu meaning abang neliphan nangthan thu nanglang, ba rat aphan ta. Peter Tisso Sangho abang longle adalal, dalal pu alangli non along news along thekdun long ong amat, dalal pu akimi aphan ta pudet, akeheno aphan ta pudet pu jasi mathadetlo bon alangli. Jadi dalal pu a-concept abang alangli first abang a-dictionary chiri damra dalal pu a-meaning pima neliphan explain tha ba rat. Longle adalal pu ke non ason alanglitum along along keklem. Nane alongle along ludun thur, nane alongle along brokers mandunpo, alongle chiri isi along lakh kep te lakh ingkoi hangpo, lakh kep alangli chethappo, lason atum aphansi dalal pu. Lapen settlement office along helatpo, kalili kalanglang keklem damtha pedi. Halahai kadokave gang bonai thappo, longle thang ave thi thappo, jor thappo, halahai atum aphansi dalal pu. Lapen thu nelitum ba neli kematha ateng te dalal pu alam abang ke alangli amethang aphan first arjudet nang je dalal pu kopi alam abang le. Pen neliphan dalal pu alangli nangkip karbok a-background alam abang lalo. Je mo pen nangli nangkarju je i-plot along suri kep, suri ingkoi, suri pho lason ake-en do. Laso alam pensi alangli neliphan dalal pu nangkevanchot. Konane particular ladak ke alangli lasondet pu thang a-proof ta ave, ajat ta ave. Lapen mohe 2 hours ago Peter Tisso pu alangli social media along isi ke-upload do je mane kopine dalal ke amuka Molen Teron ta ho, mane ekta plot along 10-15 hajar laso ahormu endet pu ta alangli video upload, neli ta mohe theklong. Lasi kadokave neli ke ha day one pen ta, dak neli rong kachoseng day one pen ta neli ke kam kaj kadokave ta nelitum transparency si nelitum bi, open si nelitum bikok. Rat ahongjai alongsi bi. Je nelitum det lake klem nangji kali, nanglitum ta klem nangji. Border ke ladak det la 1 kilometer stretch along, 500 meter stretch along det le border kali mati. Nagaland border a-sector ta lapu ta near about 50 kilometers do up to ha Rangapahar. Laso model le dam-et tang pute Karbi Anglong ke secure onglo. Block 1, Block 2 ta do-o la. Ta nelitum, athe nelitum ke Autonomous Council pen na funding kali. Neli le poisa komatne pen 6,500 hajar, ladak abang neli pa-clear ingtung ho. Normally nelitum 6,500 ke lake committee si kechingvai nelitum. Dak ke neli individual a-decision kali je 6,500 ke itum ke-enji ke tovar ingthan nangji, ram sapha nangji, jungle clearance kuri nangji, tovar ingthan nangji, along pen along atovar ke inglong arlok alongle binak mati ho. Sarihajan Balipathar Dokmoka along mathoi ason kali mati. Tovar kaselam ta yar je don don sose JCB pahut nangji. 20 feet atovar kehutji aphan ta 2 din nangkok lason ta do. Ghonta isi along JCB akhorcha 1500. Alangli Tisso Sangho abang lahai alam nangchinidunde pin pen ini rat along alangli kachipatherak tap hedi neli abang chinso thu ta athe arleng ti neli Peter Tisso Sangho pen ta kachichini ta atumi herlang neli. Atumi alanglitum dak JCB pen nangteklo ma aphi aphrang media along ta theklongbom athe alangli ta inut kethek re masi theklongbom le. Amatsi neli abang ke alangliphan ta atumi si theklonglang kachingki. Kadokave lam ithe ta nelitum la mane hedi bangkreng along chingki longle pinlang. Social media hoi pensi atumi jo 24 ghonta plengplelang nelitum, laso avar abang nelitum chikuribom ason seta nelitum abang select thuda. Arleng hijan neli laso level amonit ta kali. Alangli an a-level kacholedun amonit ta kali. Neli ke ne general di ho neli ke. Alanglitum ason hi-fi VIP amonit ta kali. Neli ke alanglitum ason high profile ekdom international pupu ahormu chini-et ahormu amonit ta kali. General neli ke dak a-local lo. Dak neli bihek thihek pen ta lang-unbomlo. Je pirthe ladak dalal akam le punoi, longle phelang akam le punoi, settlement office along patta potro keklem kadokave ta Karbi pen kaprek akhei atum abangsi Diphu settlement office ta daily ta theklong. Lahorijan, Khatkhati, Bokajan, Sukhanjan pen, laso part pen Diphu revenue circle nanglitum damlote daily attendance kemari atum do. Dak ilitum Karbi akhei atum ave. Amatsi nelitum abang la ground zero alam mathalo. Je longle alam itum arleng atum aphan nangthan abang ke ekdom Karbi atum ke longle phelang kithi henten pupo ilitum aphan isi a-blame nangvandet ti bang aso atum. Sa patta potro lang-et te bang aso atum ahatot si ong, ilitum ahatot along ave. Amatsi neli mathalo ite laso Karbi atum ahok ahak ta longle along lutdundedet. To longle dalal pulote itum hijang si non charbok relo mati. Laso aphrang ko-an ne alongle adalal dak Khatkhati Nagaland border along alongle adalal aphan komat amei kalal si padom joi. Kopi a-technique pen lo lahai adalal pini arni ke dalal puta neli si chikrong longrong lo yo. Peter Sangho abang neliphan nanghok der ma. Neli si longle dalal charju thumisen. Dalal pen neliphan mane belek a-status nangpon thudetlo je molen ta longle dalal mane neli ta mane lake teplong angsong phe-i kethok pu asonsi man thudetlo. Neli abang lason aphansi dalal. Karbi akhei ha Paklangso nong 1, nong 2, ha Surihajan, Balipathar, Dilaujan di, ha Papum Pare pen anta do dak ho. Arunachal Pradesh Papum Pare pen anta do, Umrangso pen anta ladak do. Ha Rongkuroi pen ta do, ha West, ha konane Boithalangso pen anta dak a-representation do nelitum pipon. Ha Dillai Hidipi kadokave ta pipon, lapen longle kave atumsi 80%. Lapen longle kedo atum jongsi 20% konane Diphu ta longle kedo atum dak ta dokok pulote lake pilo. Inut amonit longthom longle dono pu kona ahongbidhan koso article koso a-land law alongsi dok. Inut a-o a-Naga amonit, general inut a-o Naga amonit, Changki puno seta isi arong dopo, hadak ta alang rong along longle do-i. Mokokchung town an vangpo, Mokokchung town along ta isi alongle do-i, kedo kethak adim. Dimapur vangpo, Dimapur ta isi alongle phelang do-i. Alangtum a-state capital Kohima po, Kohima ta ek kotha vet ta longle do-i. Longphli pho ta longle do me. Lasi neli pu abang longle kedo atum le vang ta chok. Longle kave atum le vang ta chok. Border kachiraikomji pulote ilitum along concrete isi jitu a-mechanism avelang. Kosonsi ilitum border chiraikom. Mane mathalo border kachiraikom e gate kekim pen. Mane mathalo border chiraikom ke ilitum patta keron pen. Mane mathalo border chiraikom ke itum Indian Army a-camp kebi pen. Mane solar project kebi pen. De. Sa nelitum aphi aphrang matha-etlo lahai ke isi a-institute. Solar project punoi isi di, solar project punoi army camp punoi lahai ke lake public ahormu lake public a-property. Pine Karbi akhei, pine guardian tribe atum a-individual a-tribe ahormu kali lake, personal ahormu kali. Sa nelitum mathalo je dak a-guardian tribe ke ilitum alongsi adaito do pini arni Omphu pen pele. Document alamsi pu na la alanglitum nangpupu je nangtum along document do ma ave ma. Document ke nang pen pele le chithi na. Document kenang ke ladak ke non nelitum kelang ateng te Omphu pen pele angbong document pachithi bom ang nelitum ke title shoot along dundel. Nelitum ke laso category amonit ta kali je bagan kachonam un ta nelitum ke idon suri isi le chirung-et ta un-e la ne capacity ave. Idon suri kep sita don 300 ko-an posar ho. Lele mati nelitum. Bagan ke ador ko-an ne yo. Chiri 300 ra something pulote chiri isi lakh kep sita ladak ke ko-an ne mati ho. Dimapur border ari thulang. Nagaland border angbong ta Dimapur border alongle thulang lake ho. Lasi nelitum ke laso category amonit kali. Nelitum a-category ke nelitum ke encroachers. Neli nang pini on record si nangchethan un daklo. Nelitum ke encroachers binong lo. Dak ke. Non nanglitum law and order ahin pen le lang pulote. Sita akimi encroachers ma, akeheno encroachers ma. Neli ta neli hem neli rit do, neli ta chethan dak nang ako la ta on record neli. Ya neli poton longle nang thik bido chiri isivet ta neli hem biti do. Sita neli a-situation lang-etlo, still the society is acting because Karbi atum si guardian tribe. Lahorijan along ke netum a-category ke halaso char tala kachikim a-Bengali ya di. Hala muka XYZ hai. Halaso category atum netum ke. La Omphu pen pele pu kachikrong alongle bagan sa bagan same status lo longle ke. Hadak ta bagan lo, dak ta bagan lo. Ha. Halaso Bihari dui tala kachikim le hotel le Karbi atum horijun damdam hotel malik hai. Halahai atum a-category nelitum ke. Halatum ta document ave mati. Document ave sita halatum ta dobomlo. Hatum ta encroachers ahisap pensi pini arni malik nangchiplang thudetlo yo. A-logic ilitum matha damtha, general ilitum kaikema aron alam chethan ta ilitum abisi thekthudetlo nangne ti Karbi akhei atum he. Sixth Schedule le kilu pen kelong abaha de, la chetingne nangne ilitum. Sixth Schedule le kerepik general caste abaha kali lagi. Ahut pen nangli tangnak si ta chiplang nangkok athe. Ahut pen nangli kilu jo rikong vet vot ki-i pen ta nangli hala pen ta. Athe ilitum ke lake Sixth Schedule ke ahok. Pere kilu ong kepaphi ong abaha mati. Kadokave ta laso concept ke clear lo. Hala alo Angreji pen ketok si kopine pu aphan chol. Lasi Karbi akhei atum ta paphidun onglo, culturally, socially, educationally paphi onglo pusi latum aphan ke isi reservation nongbikok. Lasi halaso kilu abaha si nelitum ta halaso role si chipledunlo pini arni je netum ta luvo. Hala kire nai nai akhei atum Bihari, Marwari, Bengali di. Kaprek kaprek akhei atum mokha dadak Lahorijan along council aphanta blame ble neli. Council aphanta chingki ke pinsi alanglitum ta pusi do arlo pini arni more than 10,000 a voters dolo, 25,000 plus a population dak dolo. Halatum aphan nelitum kachinghon nai a-omphu baideo ta thangta pudunde. Non ta nanglitum non dak nelitum dak ke emethang ta ining chido thu noralo mane nelitum hasi nangtondun thu-e. Dak Karbi Rongbarim 250 bigha along bangsi nangtondun thu-e mat. Akimi tong iklem ma, akehingno tong iklem ma netum ta rat le nangpangsai thu rong angpo an a level si netum ta do thu koklo non abangke. Sitame netum Karbi akhei aphan ning padunu ne netum ke antim saas tak pedi. Halason akhilari de arnisi pen keremrem atum kali netum ke. Lake neli mane alangtum aphan a-brain kachovasret pu kali, alangtum ta kenangsot ahormu longle kave chadi chadi atum si kevang mati. Neli nanglele aphrang alanglitum si nanglerok ida. Lasi ladak nelitum pu abangke council atum ta army camp le bi te bi ta chok sitame irem plak abang dak ground zero along vanglote neli matha tengte non ilitum kachinghon CEM sir ke alangli khei aphan karjap along neli non ta ajat a-doubt ta alangliphan ave up to date ke. De neli BJP amonit ta kali, Congress amonit ta kali, APHLC amonit ta kali. Kopi ta alangli khei a-sentiment kedo. Alangli ar-e arvi kedo atum abangsi pine chutap chutprupo kopine athe inut a-leader ke aning kehang ateng pen ahut pen klem longledet titi. Lata ilitum mathadun nang. Alang arvi ar-e atum ta hotai mat anu kepaplengdun la la pulote amuka atum aphan pu kethan ongte batai pharo than jate nanglangsilet tuhi mati hon nelitum aphanta ba mane aphanta. Lasi nelitum matha tengte CEM sir alangli thek, alangli apor pa-en nang, nelitum alangli aphan pini arni tok nelitum individual nelitum approach damdelang athe ka-approach damji a-timing ta nanglele chot ako si Peter Tisso, Kison Teron, lapen ke la ki koi, Robin Ingti, lapen ke Andrew Tisso pune pine alanglitum nang-attack phunlo. Sa neli labang phli amen ta neli la-an personal ta kuri ingtungte. General lake le chingki pame nang, nelitum la-an le kachingki nore amonit atum ta kali. Mane lake alanglitum atumi nelitum aphan press meet along counter nangpi ma nelitum abang remdetlo. Lason ta kali sa. Ining chirui ta do ta phrang piyat nelitum abangke. Karbi hijan ma didi. Amat kachijinso ta the-o. Ining ithi ta malom o, keme ta ako jo malom o medet ayat netum eson amonit bina. The Arleng hijan kachichok kachithengji aphan le bihek pen taekwondo ta charli kali. Ba kopine ta lason ta kali nelitum. Lapen mane chelangno dak lahai ahormu ke voiphit alanglitum atumi abang nelitum dati kali ho, pu kali te ho, pu kali te ho puke sidun lap lap nangkoklo athe alanglitum nang-arjuje pin besi nelitum amonit dak hajira choklem chot chot atum ajo dak loma quarter kedo. Ajo 2 baji apor pulote kamek imek thu chit apor si ka-attack lo. Lason apor si ingkek hala Adivasi akhei atum aphan nupa kaduk kave kire sok sok anupa kali. Halahai pavan si. Halahai atum ke komane XYZ mane ke Samson Ingti sangho, mane ke pine Phangcho sangho pu chinine mati ho atum ke. Thunoi te kethulo, ketharnoi te ketharlo. Lason na ayat a-system si alanglitum kevangpo, Omphu Baideo ke lake alangli criminal activity nangdamjui amat alangli amethang ma suicide goal chitur choklo. Nelitum abangke Karbi hijan po alangli ta palonglok te. Council so ta alangliphan ta asapso bak la-an le kali ta chiri pharo isi bak pichom te pusi mathal. Nelitum Omphu Baideo aphan ta. Athe inut amonit ke chiri pharo isi ta. Non akai ke ke-ong-ong lo ti longle he, longle kachitang te along ke sorkar atum ta equal distribution pu ahormu ta klem nangkok mati adi. Lasi la-an an alongle ke inut inut ke neli sita chirai hai hi la-an ke. Oh, pu mata la-an alongle neliphan si pina barni ke bagan nanglilo pu Peter sangho nanghodai ko ke, Peter Tisso sangho nanghodai ko neli ke pu masi phit dai yo, ne ta high pressure do mone. Lasi neli pu abang ke dalal concept abang, alangli abang ako dictionary along pachiri dang, athe dalal pulote lake English a-word ta kali ma didi, apa de. Dalal pulote lake Hindi Sanskrit a-word, lasi dalal pu meaning abang Peter sangho abang chinedetlo, lasi alangli Devanagari a-script langthu pen di. Hala dalal pu abang alangli dictionary pachipur thu na. Lapen der ako itip nang visit tha. Lapen alangli ingho, alangli mek, alangli kadokave amethang, alanglitum nelitum aphan ka-attack-ji ahut a-intention pensi vangchot mati. Nelitum aphan ta jirpo hisap pen Rongbarim vang tha. Nelitum nang welcome iti poho ke-er pen nang arvak. Mane alangtum vang ra adon tin ta arju tha nanglitum Molen atum athe Molen Teron athang ta kali ti lata. Committee ta lata president pulo rat si kechibak ahormu lo la. Resolution che-en tangde ho, hala dak register along do. Nelitum bang 304 amonit general meeting dokok pensi president ma aphansi bak ima bak be ma pu chingvai-et pensi neliphan abang nangli asapso tangnak muchot, nangli asapso lu muchot, nangli asapso Sixth Schedule ason acting thekji mene pusi neliphansi ahero nangbaklo. Amatsi kalili kalang lang ta la ahero aphan lo pu ma neliphansi nangkoir, nangkoir, nangkoir piaji. Sita labang mute ahok de, Khatkhati Lahorijan lo ma dalal an abangke ahom parok an ta nelitum abang non chithe de thik hai di, nelitum berjap. Congress akai ahut ta dalal ke bang society neli arnisi bak amen enji. Chupko dun de ho. MP Biren Singh Engti agari Sukhanjan along war tak tak Scorpio komat atiru atum lo. Komat akhei atum lo halahai ke. Halahai atum longle dalal saidi mati. Sukhanjan along taxation department atum vanglo di. Komat mane amonit amen nanglitum chinilo thengyun kok kok halahai atum longle dalal saidi mati. Nelitum mathalo dak ke neli ta. Bamun si chiplang pensi latum aphan, pine jadu son kring pusi latum aphan parem unji ma. Mate kopine pastor son ka profession pensi neli dhorom a-line pensi latum aphan kachober unji ma. Mate pine kurusar man pensi neli unji ma neli lang-etlo kalilu. Alangroi kili si lapu binaklo Khatkhati Lahorijan ke abi si lasonlo. Bang le tangnak ute Karbi atum tangnak dun me ma pusi ketangnak binong buya nelitum abangke ahoklo chethandaklo. Tangnak ketangnak ulo. Hala hedi. La ki koi, Peter Sangho nangkarbok lake ahok alamlo. Molen Teron ke lake nanglitum chongthui ri longle kithi ke lake expert lo, thi ta thithe ko neli ke. Sa aling longle thithe pinlang neli. A record arju thai ne. Khilonjia longle thithe pinlang neli. Neli ke longle ta, Peter le thiri besta thi poti neli ke. Peter le neliphan direction nangpi abang kali, laso ateng pensi neli dak kedui abang kali, lapen la JCB a number kave 786 hode. Kopine JCB hum van ajo 2 baji pen jakong nangchepaklang pensi jo pu. Kaphere amonit ta kali pine. Sitame isi abangke lahai alam abang ta hedi media along ta kangtondun thu kangtunglo ma. Emethang methang asai jo. Latum nangpaheno office ke nelitum chikim lilo ho. Mo ante nangtum uthai pon. Uni mati, occupation nelitum enthip mati ho. Enthip la the nelitum ke lulelo. Halahai akeche kebe aso atum aphan plungdet tha. First a number encroachers ke halahai atum. Nelitum ke 15,001, 15,002, ya ji mati encroacher list along ta. Di. 15,000 tok ke bang aso keche kebe aso saidi mati encroacher list ta. Lasi cherap nang Omphu Baideo, laso media hoi pen nangliphan ta choningri lo. Personally thangta neli ke amonit do masi pulo. Media along arule lam ing-uk, arule ningje pusitame ining ke hin nor amonit ta kali. Lapen ke nanglitum nangkangton nangkangthi ta chechak lun un amonit binong kepangkli chilo neli ladak ke. Kachinidun lo laso alangbi alongsi neli dak kethedun lo ti. Nanglitum komatne pen nanglitum matha tahai je Molen Teron aphan la pulote alang weak po, demoralize det po, puson amonit matha kali neli ke. Kepangkli binong lo. Laso abangke neli ta asirbat kelong pame amonit lo, lasi neli dotik ke akimi aphan lok si klemmi. Nanglitum dalal pule nangpu ta akimi dalal abang charjulun po. Pen kaprek nelitum arjap thi ajoine kaprek akhei atum ladak ageng machi semar hai hidat. Non laso apor ahut. Sa nelitum chiklo jon le ave, chiklo jon nangne hopta isi le Molen Teron ne pina varni ke Bithung Rengthama si dodun koklo ta ho pulote lang thai. Son neli det kali hai. Nelitum abangke ringkoi dui la non lutu. Lahai atum avelo, lason a-team dak avelo pulote halahai. Lasi non a-juj abangke, non a-fight abangke dalal pen dalal kali. Rong general ti thangta longle chothithe atum masi kalilang. Non ke nelitum ke a-training ke chipi pon nangkoklo. Di, mane inut, mane inut ke itum emethang alongle kacharja avi aphan ke lapu henlo ho pu ke chihekai ponbomlo anta nelitum abang. Neliphan ta nanghekai ponlo, neli kethekthe an ke neli ta chihekai pon, lapen chihekai paka nangpu. Peter Sangho ta neli atumi kelang ateng JCB kevan pen 2 baji nangkaitek ateng ke labang phli monit aphan ta nelitum a-group along select pon nangkul atum anta. Longle thithek pu latum ta neli matha ateng di. Mane latum seta arleng hijan abang kalidet ni dak abang nelitum isi knowledge pila. Peter Tisso, Andrew Tisso, Kison Teron, Omphu Baideo abang hala hedi. Kopune Robin Ingti pune pune. Monit keme sai di alanglitum hedi. Lasi alangtum ta vang-oi, nelitum along nangchelang un thegi atumlo latum ta. Lamai party siver kedo mehi atumlo. Lasi nelitum along nangchelang un na. Nelitum ta ako nangrap un thupo Omphu Ingtipi alongle kosonsi chiri pharo pho bak kepalong pilok ma abangke nelitum ta ako jakong horang sa nangchipidun thupo. Nelitum ke nanglitum a-anti kali. Omphu bai do longle longlok na pu ayat pen kali nelitum. Mathai lo pirthe research elo nanglitum abang research sedet tahai pu Omphu bai do atum abang ke. Nelitum lang-etlo dak le kavelo te kave ta kavelo Karbi Anglong ke. Gahapu non solar vangpo direct hai DP along longpo. Pu ke nelitum alom atum anta kat thai pu. Dohai abang avelo. Kat thai pu non ra kachesik lok lok lo konane ador komuchot along le nanglitum along Koilamati along le nanglangpi rong oi pu anlo neli ke. Nangchopudun thuji. Lason hisap si dambomlo. Lasi neli abang ke Omphu bai do ta Omphu Ingtipi pu la Ingtipi abang ingho pen paulai nangkok amatsi ining do thunut jin je Karbi aphan ne la-an Karbi ahut turlo ma. Ingtipi award abang vangjui ma Ingti atum an abang aning nang-oithu an na pu lapu ta Ingti sangho mati adi. Neli ke amat ining amethang ta kachido thun dak sitame. Ingtipi pusitame hala alangphan nanglitum research tame ki guide abang ke hala komane inut dokoklo. Aphrang Robin Brahmo ke hai lo non karlitang amen parjuno kartang. Alanglitum do abang Brahmo lo Boro Kachari lo thangte isi well respect sta. Non neli matha tengte non abang ke alangphan ki guide kadokave ke lake keche kebi aso. Non abang ke. Alangli neli ke dak pen masi proof lo, evidence lo je dak Karbi arong pakka pakka ladak jo Karbi a-flag tricolor di flag pangjar. Lahorijan along first time lo neli do. Karbi a-flag pangjar. Lason adim kelang pen ko mane Karbi a-blood amonit, Karbi a-mindset amonit pulote la-an mathathe ma je Arleng ahem kepangho dam abang ke. Amat neli mathalo mastermind ke man behind ke lake Arleng kali. Joyji puta sentiment ta mesen, akimi sentiment ta do, kehinu sentiment ta do, alangli abang lapu do joyji nelitum aphan nangplungji pu ke mohet neli kaningje. Alangphan man behind hedi. Komane keche kebi aso si athe laso along leke keche ato damvek nangji. Lasonsi dak a-mechanism a-logic dak chihinglam ho je Karbi hijan chethengpo mati atumi son. Ke laso kachethengpo Karbi atum abang ke ini ta har mani dap-o mati. Ai kuli lahai risk anelo po neli ta hem chido joilipo. Hem an chichurong lipo. Nangli ta hem an chichurong. Point ke hala komane abang nangchijok lutpo hotunge council pura kagos ase na nai pu riri lu hotunge. Hotunge jar dokhol tar mati pa concept pensi kedam dam. Mama longle kedokhol hala lo malik chiplang, mama occupation ke-en hala lo longle malik chiplang ipia. Lasi Peter sangho atumi pulo ningkan kep pen ta alanglitum si dak bagan langbom bole di. Setame alanglitum suri akon an ne kirung dolo alanglitum la kiphodun set set atum an ke mo methang methang pachethan nang. Diphu asor ta dopik bari bari arleng thedum ta. Suri thomkep pune suri ingkoi pune kosonson ne latum kirung hala Dream Sky Hotel aphi hedi. ASRF camp pen halaso dak latum ta rong sengji pu. Halaso along ta neli matha tengte Peter sangho hala dak ta do pusi pu. Lasi hala dak ke alanglitum bagan pen kachibohongdun sonsi chuning ke alangli a-leadership ke-en le bagan pen chibohongdun le. Non chohoi si Omphu along. Omphu bai do ta luri ne pu abang e. Peter eso ateng e chalakpik lathe ningkan isi aphrang ke hadak ke bagan nangchithidun aphansi abang. Ke non Peter nangilutdun mane lake methang benefit aphan lake. Lake methang kelonglo de lake Omphu bai do loss ne labh ne la ta langlelo. Omphu bai do aphan lang-et te jinso thui miti neke. Neke ne, mane bihek pen neli pai neli pota lason le nangthan nangjan amonit ta kali lapen bang along chisorsa de non ta jo. Atumi JCB vanlo hem patong phun phun delo. Neli hem pen chenglok alanglitum ahem ta dokave patong phun phun delo masi ningje nangkok pu alam chot Arleng hijan kachedan dei aphan le neli bihek pen lo ta kacharli ta kali. Di lason monit ta kali pida avela. Longle ke non puta Anumitra Ghatak, Devasri Ghatak, Chandrayani Ghatak, halatum amen saide la. Longle a-mutation a-case chot pule di, ta mutation kuri nanglang. Latum abang komat aphan tong abang council kipiji ne kipipe ne. Mate council amethang tong sorkari longle kabonai thu daji ne la. Abagan ta suli ledetlo netum sorkar under chevan detpo pu tong council tong council le. Athe lake ilitum elected ahormu laso ahormu council tong ajakong do binonglo latum ke keklemji pulote unlo. Pini arni Omphu aphan ta zero bonai det unlo, Pele aphan ta zero bonai det unlo, nelitum aphan ta zero nang bonai det unlo, mane Bihari dokholdari atum aphan ta zero bonai det unlo. Lasi alanglitum list si kipi chot pusta list kipi ke hala longle malik abangsi list pi mati. Laso malik ke Omphu bai do aphan ne council sor ke selam lelang mati. Je nang henlo Omphu la chiri pharo pho longle ke nang list ta chopi melo. Nangli longle le list chopi ta pini along suhi chemaridun kut. Ajakong nang dokok lote nangphan ta authorize nang dokok pini legal authorization do nai mati. Lasi alanglitum abangke list kalilo lake kejorlo document hini doji. Isi abangke kejor document dopo la patu joipo isi ke list document labang. To alanglitum sedang ke ting ningje je la emena longle ke list kechopi long. Jelo lahai. Alongle kejor saidelo alangli laso alongle along ke occupation che-en un-edet. Occupation che-en un-edet amat bang keche kebi aso atum abang tangka maha do, non amat dukan kadokave kekimi ta do. Lasi directly straightforward alam ke alangli kejor saidelo lahai ke. Athe ladak nanglitum ta athe Omphu bai do, ne ko-ansi Karbi Anglong arat aphan nangchongthuipo. Ningkan pho lease pulote inghongdet nang ilitum ningkan pho haladak document chetok-etlo mat. Ningkan thom ne pleng-etlo, non ningkan hini inghongthu nang. Kejortang alongle saidelo alangli. Omphu bai do neli lasi request lo, nangli longle binong, bagan amalik binong pulote ha Diphu Taralangso pen nanghang kongchot kechok kilo nangli. La Horijan along nangli la-an akhei aphan chinghon nangli longle binong pulote kothai si longle along nangli hem nangchikimvok ra dak family chevan-et ra dut. Nelitum nangkarcho kecheng nai ta nelitum. Nangli phi si nangli jakong si nelitum nangpidun. Omphu bai do dak vangve, vang tahai he. Vang-oi biat nang nelitum. Omphu bai do dak chiri si longle, kothai si longle along la Horijan. Alangli methang abagan binong pulote dak vang-oi. Pini arni Omphu bai do le la-an ka-famous ijat ke anu kaprek kaliti. Dak alangli ke aphrang ke dokhol acho-en un-e ho. Pele dokhol saide dak. Ahok alam abang ke. Lapen ako hala Peter Tisso abang nangthakdunji lake, amethang alongle ajoine si. JCB ka-clearance tovar ketho kadokave alongle nane ke anukan doi, nane ke ari son doi, nane ke adong doi, athok doi. Di, sita monit atum aning oi vangle la. Inut mat aning oi vangle, mane aphan suri kre hoda en vang do de. Suri kep ta en vang doi, nane suri ingkoi ta bang thom bang phli bak dokok athe. Latum ta aning ka-arong. Athe kopi pulo, kopi pulo latum ta aning ka-arong abang ke. Hala dong akhok alar abang ke sar neliphan hala tovar asap orong atovar muchot longle nangpeng asap nangbat chet po. Pulo nelitum committee aphan ke nang-ong chet po. Formula ka-create lo lata nelitum committee ke kachisolai aphan ke je suri throk ra pharo pho abang ke dor-i-edetlo nelitum. Arong nelitum ke ba success nangkok. JCB aphreng ke 3.5 lakh, 4 lakh dolang. Peter Sangho le nangpi kalo mati. Nelitum ta labang ke aben un de nelitum lo nangchithidun tha pusi neli ke open challenge lo. Longle nanglitum longle binong lo, nelitum lo occupation nangchithi. Tumi Peter Tisso pu abang press meet kepha ahut lamthe isi kaningje do. Nanglitum along adap prang JCB kevan, monit chevan pak no pak rong rang kevan. Isi a-clips do, 50 second a-clip do. Alangli non nangli exactly nangli kipu henlo alangli patuve nelitum aphan nang counter dunlo ne kopilo ne press meet kangni lang alangli pulo je kedamtang apor ahut. Ya, alanglitum SP, ADC, lapen ke OC lahai atum pen chingvaisi, nangtum bagan area along encroachers ong-ong lo, lasi nangtum lahai chipakhali noi pusi SP atum si ketoi pu alam lo de, ek number. Amatsi laso ateng pensi alanglitum o to inte laso ateng pulo atumi ala nelitum along nangka-eviction ji pu laso arni alanglitum chingvailo ta ho. Je eviction noi, nangtum adim nangtum chipakhali noi pu SP atum atoi pensi alangli keklem pu lake bahar ri award de lake. Lake nanglitum paturi neli man ateng lake public domain along van nang. Jongsi SP si ketoi binong, Saikia sir si ketoi. Komat ne si ketoi pulote lake monit aphan thu damoi, that damoi, ahem ajo 2 baje apor attack damoi pu. Laso alam abang si Peter Sangho ke kaningje ti. Lasi la pulote lake police aphan ke isi hondek meme lo je police tong arlo kedo ma, arlo kedo si police ma dak abang ako nervous tu del nelitum. Je police atum pulote general a-life amokha kebosai aphan, di law and order situation ka-maintain ji aphan si police kedo le. Ke alanglitum abang ke ajo damra nangtum eviction damoi pusi ketoi, Peter si kaningje de lake neli le pahan chak alam kali. Peter alam si neli ke aklai pachidun. Lasi Peter Sangho abang, laso alam abang ke alangli le nangpa-clear nangji kalo, non ke nelitum aproshno labang ke administration aphan lo lake. Direct nelitum a-question mark ke lake SP lapen OC aphan lo. Je nanglitum kopusi lapu ketoi de, nanglitum ke netum aphan ajat noi ta nanglitum aphan dui din an, ek hopta le kali ta dui din an ke eviction notice nangpine lapen eviction council under Sixth Schedule under alongle ke lake bagan noi, bagan kali noi, nane corporate atum kachiraitang a-solar project under noi sita. Ye alam lo di. Lahai alongle an sita eviction notice nangpathai nangji ke Autonomous Council pen mati. Land and Revenue Department pen circle office pen si nangle nangji mati. Nelitum ta haso notice si kachonghong mati. Council pen notice abang nelitum ta chonghong prong si do. Je netum aphan ta nang eviction lo pulote hala 10,000 akeche ke biar sudu aphan ta eviction po bon pu ning chipathe pensi dodun bom.